Sekusafe nje. Kyuja. Icacile uba iqhina into arofo apha. Jonga kuyofuna sihlalise abazali bethu phantsi. Sithethe nabo. Njengobani? Hmm? Njengabantwana. Funa sibethe for ukudelela. Kuyakufanele sikhulile noko. Oh. Molweni. Molo tata. Ke. Qhalakazi mntanam, bafuneka ufuna omnye umsebenzi, yaqonda? Anto. Tata. Hmm? Kuqhubeka ntoni phakathi kwakho nomama? Yintoni okwazi ucinga ukhona eqhubekayo? No tata, sisengabantwana abancinci ngoko. Siyabona uba ikhona into ekhoyo. Ungathi ukhona umonakalo okhona nje emtshatweni wenu. And for umama uyolala kwazoleka tata. Jonga tata, nawe awulali apha endlini. I mean nje izolo ebusuku. Hayi, ninesibindi bantwana nje. Hayi, khanitshoni ke. Since ke nina ke nisazi lukhulu kangaka. Nicinga uba kwenzeka ntoni? Tata, uyamtshitela umama. Icacile ubuyivile loo nto leyo. Yile nto umama enomsindo kangaka ngoku. Ude ukhuphele ezimbizeni. Yikothini? Yintoni ozithethayo wena? Huh? Umvisa kabuhlungu mamethu. Siyayibona nathi loo nto leyo. Kuyo yonke into oyenzayo siyakucela tata, ungaqhekezi usapho lwethu.